Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua nrho hauv lub lauj kaub xwb no. Hnub no kuv yuav los tham ob peb lo lus pub rau peb tsoom Hmoob, tsoom Hmoob sawv daws tau paub tau hnov tias xov xwm ntiaj teb kub heev. Lub ntiaj teb no keeb kwm puag thaum ub yeej tsis muaj leej twg muaj teb chaws Nyab Laj Nplog mus rau Thaib Qha Miam mus rau Suav, txhua lub teb chaws uas muaj nyob hauv lub ntiaj teb no 100 tawm lub teb chaws ntawd yeej tsis muaj ib lub li. Tab sis tom qab ntawd Fab Kis mus rau Askiv lawv tuaj muab lub ntiaj teb no tu rau tod rau pem, tseg Hmoob tsis tu rau Hmoob, Hmoob thiaj tsis muaj teb chaws. Hmoob yog ib haiv neeg ruam ruam nyob toj roob hauv pes, qhov twg uas muaj xyoob muaj ntoo zoo ua noj ua haus ces Hmoob mus raws lub toj roob hauv hav ua noj ua haus xwb, mas Hmoob thiaj li poob qab los txog hnub no. Mas Hmoob kuj tsis paub, Hmoob tsuas paub tias nim no qhov twg uas Hmoob nyob thiab Hmoob ua zej ua zos, ua noj ua haus ces qhov chaw ntawd yog Hmoob lub teb lub chaw xwb. Nyob nyob luag muaj ib tsab ntawv tuaj tias luag lub teb lub chaw luag txwv tsis pub Hmoob ua ces luag muab Hmoob lawv mus nyob dua qhov uas tsis zoo ua noj tsis zoo ua haus los Hmoob yij thawv yij nyob xwb. Hmoob mus ntov xyoob ntov ntoo ua noj ua haus xwb los kuj thaum toj cai rau hauv luag lub teb lub chaw lawm. Li ntawd mas ua ib txoj kev rau Hmoob nyuaj heev, tsis muaj leej twg qhia Hmoob ua noj ua haus. Cov uas nim no ua hauv zej hauv zos zoo yam li ua Phuv Nyais thiab tej ntawd lawv twb tsis qhia cov pej xeem ruam ua noj ua haus los lawv kuj tias lawv yog cov coj noj coj ua xwb. Ces cov pej xeem ruam ruam mus ua dag ua zog nram npab nram Suav. Los txog niaj hnub no kuj muaj ib txhia ntshaw lub teb lub chaw xav mus muaj teb muaj chaw, mas kuj tau hais tau ib co lus los tshwm rau hauv lub lauj kaub xwb no hauv lub ntiaj teb no rau tsoom Hmoob tau hnov ces kuj muaj cov neeg uas tsis xav kom Hmoob no muaj lub teb chaws ho sawv los tawm tsam, mas kuj los hais tau ntau tsav ntau yam kuj zoo kawg nkaus li lawm. Kuv tus kheej mas kuv xav hais tias cov uas yuav los npaj kom Hmoob muaj lub teb lub chaw los kuj yog xav kom Hmoob no muaj lub teb lub chaw kom Hmoob no uas nyob rau luag lub qhov muag kom luag saib taug, luag saib taus thiab kom luag tsis txhob ntxub tias Hmoob yog neeg puab rooj puab nras. Li ntawd, nws xav kom Hmoob no yog ib haiv neeg tsim txiaj nyob rau lub ntiaj teb no, lawv thiaj ua. Ho tus neeg uas los txwv los cheem kom Hmoob txhob ua los nws kuj tsis xav kom Hmoob no mus ploj mus tuag, nws thiaj tau los hais tau los txwv. Kuj yog ib qho zoo, kuv ntsia pom tias sawv daws kuj yog xav kom peb tsoom Hmoob pej xeem ruam ruam no sawv daws ntsib tej kev noj qab nyob zoo xwb. Tab sis ho muaj tej tug zoo yam li uas nim no Nyiaj Tub Lauj lawv cov ntawd na, Nyiaj Tub Lauj tus ntawd mas tsis yog nws yog tus neeg uas hlub Hmoob na. Peb cov Hmoob cov paub qab hau cov ntse mas nws muab coj mus foob rau tsoom nom tswv kom lawv muab ntes kaw txhua tus, kom lawv no muab rau txim txhua tus. Raws li kuv ntsia pom mas nws yog tus neeg coj cwj pwm zoo li no, tsis paub tias leej twg no ho yuav ua tau nws chim tag npaum ntawd. Kuv xav tias yog nws muaj kwv muaj tij no yuav tsum, nws cov kwv tij yuav tsum tawm los txwv los cheem nws kom tsis txhob ua li, peb kwv tij Hmoob thiaj tsis muaj kev tu siab tom qab. Yog tias tseem tso nws ua nws lub cwj pwm zoo li no ntxiv, kuv xav hais tias yuav tsis ua kev zoo rau nws tus kheej. Nws twb paub hais tias cov Hmoob Mes Kas uas nyob tim Mes Kas ntawd lawv hais cov lus ntawd nws hais los, lawv yog tias lawv los hais lub teb chaws Nplog ces lawv yeej tuag tag lawm. Nws twb paub li no, ua cas nws ho yuav los mus tawm tsam lawv? Vim rau qhov tias lawv nyob lub teb chaws Mes Kas, lawv nyob teb chaws Mes Kas, lawv yog Mes Kas tej tub tej kiv tej me tub me nyuam xwb. Nws twb paub li ntawd nws tseem los cheem lawv. Mas nws twb paub tias tsis yog nyob teb chaws Nplog, nyob teb chaws Amelikas nws kuj tseem los hais cov lus no. Txhais tau tias nws no yuam kev lawm, txawm nws xav tias nws yog ib tug rov loj tshaj plaws tsis muaj neeg kav ua li cas, tsis muaj leej twg kav tom nws lawm no, tab sis mas ib tug tsov loj npaum twg los yeej kov tsis yeej ib pab mas na. Kuv hais li no rau tus Nyiaj Tub Lauj, koj txoj kev uas koj ua ntawm koj mas koj tab tom khawb lub qhov faus koj xwb na. Kuv hais koj tias koj ib leeg mus tawm tsam cov Hmoob tim koj tag nrho, cov Hmoob tim Amelikas koj mas yog cov neeg tawg rog uas nim no raug Nplog tsim txom lawv nyob tsis tau lawv khiav mus nyob tim koj xwb. Koj mus nyob tim koj, koj mus hais cov lus no mas zoo mob npaum nkaus li uas dej kub hlab lawv lub siab lub ntsws haj tseem mob tshaj ntawd thiab. Kuv hais rau koj tias koj xav tias koj ntse lawm koj hlub lawv no, tab sis koj tab tom muab lawv lub siab lub ntsws coj mus plhov rau hauv uas Suav taws kom Suav taws no muab lawv lub siab lub ntsws plhov kom qhuav mus, plhov kom nws kub hnyiab mus li ntawd. Qhov no yog ib qho uas zoo rau koj tsis zoo rau lawv. Koj tseem twv lawv tias nim no lawv ua tiag kom yeej koj. Kuv hais koj na, Hmoob cov neeg phem koj twb paub tias muaj coob no yog. Kuv hais koj tias cov neeg phem muaj coob na, tus yuav ua li cas rau koj los yeej muaj, tab sis tam sim no lawv haj tseem saib koj xwb na. Koj ces kuv hais meej meej tseeb tseeb rau koj tias koj tsum cia li los thov txim cov Hmoob uas nim no nyob hauv lub ntiaj teb no na. Koj yuav tsum thov txim lawv thiaj tag, yog tias koj tsis thov txim na, mas koj yuav txhaum loj vim rau qhov tias tej keeb kwm Hmoob no, tej ntawv keeb kwm Hmoob puag Suav teb los rau niaj hnub nim no lawv sau keeb kwm Hmoob. Koj twb tsis paub ib tug ntawv koj muab coj los thuam coj los hais tsis zoo, koj muab coj los mus rau Nplog kom Nplog muab ntaus ntxeev ua ntawv Nplog mus rau nim no tham plas tshaj tshaj los sis tsoom fwv tsij uas lub teb lub chaw no es tus neeg uas los nyob tom koj qab nyeem cov ntawv no rau koj yog leej twg mas kuj tsis ua li cas na, lawv ua lub teb chaws lawm ces lawv yeej tsis ntshai koj cov lus kiag li na. Kuv hais koj tias lawv puam xeeb ua lub teb lub chaw lawm lawv yeej tsis ntshai koj cov lus uas koj tawm los hais koj li. Yog tias koj cov lus ntawm koj cheem tau lawv lawm ces lawv yeej tsis muaj peev xwm ua tau lub teb chaws coj los rau Hmoob nyob na. Koj qhov niag koj ces kuv hais koj tias mob nyob mob koj nrhiav mob xwb na. Yog tias koj cov lus koj los cheem tau Hmoob kom Hmoob no cia nyob twj ywm xwb ces, yog cov Hmoob ntawd txawm koj tsis cheem los yeej tsis muaj peev xwm ua tau. Koj cov lus ntawm koj tsis muaj quav ntxhiab dab tsi na, hais rau koj paub li no. Vam thiab cia siab tias koj yuav coj cov lus no coj mus xav coj mus ua tshuaj kho koj tus mob na. Nyob zoo.